Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Andhra Pradesh along Arnam kardom ahem angsong athak along me kecho. Thirpo niphai 30 arni Andhra Pradesh West Godavari District along Ram Navami Celebration Temple ahem mondir along me kechopon. Labangso ame kechopon ke kopi koson pensi me kechopon lone non amat ke thang pangthekpon un-elang. Lapen labangso ame kechopon along birta ketokbom apor ahut anke monit atum kithi kejang lapen areng ahu keso abirta aveponlang. News Desk Report, Karbi Anglong News. APHLC asong pen kachesong anokbe atum aphan karchopon. Thirpo niphai 30 arni Hanjanglangso Sarlip Terang arong along All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong pen kachesong anokbe atum aphan karchopon. Sonsi mei charipon Bongpo Kathar, mei kepha alamthe lapen alohi pachinipon Pranjal Kro si apor enponlo. Adunthu alohi aman pen J.I. Kathar mephu, Angtong Ingti Kathar, Lamjai Sarpo, Kursing Timung, Organizing Secretary Bikrom Teron, LA in-charge anparta manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Jasemet bangso amei kephapon lake kedamtang West Karbi Anglong along APHLC asong klembang atum aphan raikom asaikhi kenep kangnang pen phatek kebeng-et pen puthot kejokthu anparta khei anokbe atum aphan ansose kachesong ajakong horang mate ke-or kechamdun angthek rat pen chepaklangpon. Pinpurmi kedamtang ihu disi prekjam apolitical aparty asong atum sita Karbi akhei rengdok rengni pen dolong nangji pu kematha mate hemprek kangthim longvek nangji pu pen nangchesongbom vangbomlo. Bonta songjapo songjapi kachekrong atum kaphere angphon ketan pen ajok methang methang apok le plengtame pu ajok amethang atovar chisuirep pen prunjin prunjinsi rat aphan pamanghuprong nangmanlo. Laso ahut komatne korte ingjir ke apran sitame damnanglo, avi aphik sitame palangbung nanglo, anparta kechok ketheng pen hele amu kero ajok tekok teki ta phonanglo. Puthot kachesong mede mebriri tanglo pu rat atum mathasi non amat APHLC henlo khei kachesong avi aphik kipu kechengthu theklongsi puthot rat thurpak pen kachesong achatai along kengkam nangchejorji angring. Lasi kechun kechunche lake aporsi ethanpo. Bonta hemprek kangthim kar-i mate methang alongri kacheraikomji aphan pini puthot kengkam chejorji aphansi chesik dinglo pusi angkrak pen birta longdun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Dak Bokajan mate Inghan Adong LA committee pensi lake patirpi ponlo. Pen dak ongdung abang ke dak laso LA angkang along homosti do-an atum si dak jasemet chepangtanglo. Lasi pini jasemet athepi abang ke hala chu kedamtang bang throksi abangphu Hamren a-district jail along kejang atum aphan pini ke kero karcho amei si pini ke patoponlo. Lasi pini dak jasemet mei along kachethanpon abang ke lahelo. Kachesong asongja atum aphan itum rat atum ro archolo pulotangte kachesong asongja atum abang ke lake aning thephompo, aning ansose thepo. Lapen latum abang ke ne ansose chesonglang, ne ansose det along apharman ke arjaplangpo, aning thin kedo pu lake. Lahelo, lasi pini nelitum abang ke dak ke hor kipidunlo, lake lang chordunlo, ansose ajakong pathenang pading nang pusi nelitum jasemet dak chingrumlo. Lasi ning thelo, dak bang throksi asongja atum sitame alanglitum kesung keboi chechakdet sitame pini dak rat atum alamthe arjulong pen rat akanghon pini alangtum along pen ke ansose si aning thin abang ke thelo pusi neli ahin pen abang ke ning thelo. Lapen non apor kedam ning ajak ding ulang, itum kachesong ning ajak ding ulang, lasi dak abang ke itum angbong laso hor kachipi seroi ning abang kenangsot lang. Lasi non Karbi Anglong asor chini pamelo, ilitum kevirji ang arong si dolo. Lasi Karbi Anglong asor dak jasemet pet emek athengno kevirlo pu laso theklong lor ke lake Tripura, Tripura alam kachethanpiklo. Hala dak ke inglong rat atum kadokave chingrum des atum ke bang thomkep, bang pharo isi along pen bang thomkep bang si dochotlo. Lasi non her kedamtang assembly election along ta alanglitum ke bang krekethom de si alangtum chephai dunchotlo. Pulotangte kachari detji pu halaso ajakong masi chelong un-e. Lasi halaso arni nangkeleji aphan abang ke kachonghong ding ke lake hiri melo labang ke. Lasi neli puji abang ke rat do-an sitame halaso arni nangkeleji aphan abang ke itum chonghong lo. Ilitum ke non amat ke keklemji, chesong doji aphan abang ke ilitum along ke jakong dolang. Lasi kadokave ta pini penap kecholong choji aphan matha thira. Non kevangji ningkan lasi ning pirthe ruri tik ta Karbi Anglong ke dobom nanglang, itum khei ta rengbom nanglang pu matha pen. Non la ningkan pho throk nangpo akesung abang chechakdet nang itum. Chechakdet nang laso angdeng itum chepi undetlo pulo tangte laso aphi abang ke itum ke rengdok rengni-lo. Ilitum chari charon ta itum si jakong dopo, komat aphan si itum vasai piji ma pipe ma lata itum along si jakong dopo. Ta non ateng jongsi itum chechak phrong langun phrong pulo tangte itum ke lapu-anlo, komatne akeng aber si itum ke dodo nangpo. Non Tripura along langdinglo, Tripuri akhei atum ke alanglitum alam ke ardi avedetlo, halapu-an angdeng si lero. Lasi lalo jasemet ke bang akeng pak aber do nangne. Ili pusi kapabop atum pen te ho-or kipi atum ongmulang, labang le jasemet itum rat atum abang ke bor-i nang. Tangte pini amei along bang ko-an bak armu chetongji? Pini dak abang ke apharo si do, nelitum ahin pen amei pi kehang un-edet abang ke lahelo, jasemet la district administration atum ahin pen abang ke non amat laso abang ke tengthip do, ake-ong chingrumri lapen angtan ason atam along chingrumri laso abang pasikpik do. Lasi pini abang ke itum dak hem arlo si itum kenangsot kenangsot atum si chehang si dak pini abang ke ro archo lasi ro karcho tame kadokave ke dak nangle-et un-e sitame lamdun pen abang ke kadokave ta labang ke ro archo abang ke dobomlo lake. Lapen la ingtontelo, along kaprek kaprek adim dam tame labang ke ro archo abang ke doponbompo. Non next ke nat nanglitum labangso amei kebi ponji bajisik pon ma? Oh, ladak si do, dak do bajisik avelang he sita labang ke la constituency committee atum ta haipo, komatne ke rong pen haipo. La kiru karcho aphan abang ke nelitum isi aron sikvet lason avelo. Komatne jongjong ta hai, mane ahem chehang pen anesan chora pen nangpu ta hai. Komatne tovar chetong lok pen, jodi neli vang ne dot tame puho pak nar vang pu ta hai. Lasi kiru karcho abang ke lake jongjong ta hai, rong isi pen ta hai, PS committee ta hai, CC committee lake dopo lake. Lasi kadokave aphan ta komat ma kiru karchoji aphan abang ke itum abang ke la tovar abang ke lake thupsin. Tangte itum ke lapu-anlo, komatne akeng aber si itum ke dodo nangpo. Non Tripura along langdinglo, Tripuri akhei atum ke alanglitum alam ke ardi avedetlo, halapu-an angdeng si lero. Lasi lalo jasemet ke bang akeng pak aber do nangne. Ili pusi ke bang akeng pak aber kedo pen det thilo bang menu. Lasi pusi, lasi pini dak thip alam abang ke lahelo, laso kachesong ke la kenangsot apotsi itum kedam nangji ajak ding-olang apotsi itum ho-or chipibom, ining chipethepponbom si dambompo labang si itum pini ajai mek. Lapuson asongja klanglo sitame chesong plum atum dolo, non sitame alanglitum phatek janglo. Lapuson atum aphan ajakong kepabop atum do, latum aphan pisi puji? Kalang, ajakong kepabop atum ke lake doji, ako labang neli manghu he. Lasi kangting dolo te kathe-ang dopo, aki-ik do ta kelok dopo, kosonsi keme do ta keheno dopo. Lasi lake kachesong dolo pulo tangte kapabop atum ke lake dovekpo lake. Sitame neli kipuji pu abang ke hala kapabop atum pen te ho-or kipi atum abang ong nang. Lalo ning chibi nang abang ke. Lasi avepinji inut ta ning pabop abang ave pu lake un-elo lake. Jong hele bori ta un-elo. Komatne Thereponi phai thomkep arni Jengkha Inglongparpan Dhonsing Pator arong amekar Seng Tokbi ahem chojun along Karbi Anglong Rong Asar Amei Kheroni aro lapen Nokbare Habekong Longsing Tokbi atum pen lamtlar kachipipon. Kedamtang Thereponi phai ingkoi ra throksi arni Rajen Pator pu abangphu Karbi Anglong Live News Channel lapen Karbi Anglong Today News Channel apherangke athengno Nokbare Habekong Longsing Tokbi lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei Kheroni aro bidisar Khorsing Bey, kongchunbang Hemari Ingti, dunmeiphu Bisnu Terang atum aphan akoi kipi aputhaksi labangso lamtlar kachipipon. 2023, Therepo tarik 30, Jengkha angkang Inglongparpan Pator arong, Dhonsing Pator Gaonbura arong amekar Seng Tokbi ahem achojun neli lamtlar kachipi ke lahelo. Neli men Longsing Tokbi, Nokbare Habekong. Neliphan akarbok la tarik 27 arni News Live apherangke along kepeklang. Si non ta News Live apherangke atum aphan alanglitum kepha pek bang the aphan alanglitum aphan kardom chipiklo, kardom. Si neli kipuji lahelo. The tarik 18 laso chiklo kurusar aphan horpi ketun along ketheng kechok chokche lapen Tarik 22 arni neli news ala laso neli pukang. Tarik 22 ke chojun ong Lengghem. Akurusar amen Elong Engleng. Kachakli abang Lengghem lo. Rikam Hong 1 nombor. Raju Terang arong. Si halaso arni neli chojun ahut kepukang ke lahelo. Laso kechokche, kurusar aphan ketheng kechokche, Karbi kur pho, kurusar ke alongri ave, neli pen vangpo, ni hangkoi rongpo, Chinthong arvi pen vangpo, po la kechok, kurusar aphan kechok ketheng kechokche pusi laso arni neli pukang. Laso kechokche ara abangphu aphan ke ingsai vekji, laso arni neli pukang ta lahelo. Karbi Hongri Amei, Lammet Amei, pen ke ako Dothulang, KCS Amei, pen Kurusar Chingrum Amei, alanglitum pabisar po, pabisar lonang, neli ke tirikam pusi laso arni kipu. Ta alangli kitum aphan neli pukang, ta alanglitum abang kurusar aphan kechok ketheng abang ke chipip joi. Neliphan si achom edamde kadoi pu alam si nang narbok lo pen neli ahok. Achom ke-iji pu abang ke, pinpomar ke habe aphan ke achom yang vek nai pu ke ako pen ta ketok ave. Athe pinpomar ke bang angsong si dokok lo. Dak longri arlo ke iji ke-e ke la longri habe atum si chini, chomkri ni si chini. Si neliphan akarbok ke la neli lamkar jipi ke la nangkarbok abang aphan ke chokche pusi puthip lo pen lake netum bisar vekji. Si arni abang non tarik 2 kosorpo, Serong Thom a committee aphan kosorpo, anpar abang ke arni asor isi kabisar aphan si kachithik ponpo pusi neli ahin pen lamkar kepi ponlo, kardom. Neli lamthe ta aphan si kejut. Arunachal Pradesh pen kevan ahor ke-er Borpathar raikom saikhi arideng kachingnang. Borpathar Police Station keparlo Khakrajan naka checking along puthot aron ri pen kevan Arunachal Pradesh ahor ke-er raikom saikhi arideng kachingnang. Sonsi kadokave pangrumpet pen 749 cartons longponlo. Bangso along Kingfisher Beer, Officer Choice Blue, McDowell's Number One, Luxury anparta hithi along ador lakh 16 anbak doji pusi than pachinipon. Lapen kachingnang chek driver amen Asirip Roy, ahem Bihar pusi pangthekpon. LP truck bearing registration number NL01AC4665. Lapen arlo Harsun ke-er phirui athe haihui nangthap hup pensi van inghulo. Adunthu Excise Department Pobon Deuri, Pranjal Sharma, Alberto Rongpi, Longbi Hanse atum methang asai cheklemsi adim aklong an humri dam pen do-an asai sitame cheparideng ponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. কৈছোঁ, গুৱাহাটী কোনোবা পাৰ্কিং এটাৰ পৰা লুট কৰা বুলি, গাড়ী এখনৰ পৰা পালটাই কৰা বুলি। আমি এতিয়া বৰ্তমান তেওঁক সোধ পোছ কৰিছিলোঁ, সোধ পোছত তেওঁ কৈছে যে গুৱাহাটী লখৰাৰ এটা পাৰ্কিঙৰ স্থানৰ পৰা তেখেতে এই সুৰাখিনি লুট কৰিছিলে। আচ্ছা, কাৰোবাক আটক কৰিবলৈ কৈছে? এজন আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে আছাফি ৰায়। সুৰাখিনি ছাৰ, মূল্য কিমান হ'ব পাৰে? জানিব মতে সুৰাখিনিৰ মূল্য প্ৰায় 17 লাখমান টকাই হ'ব। ছাৰ, ক'লৈ গৈ আছিল? এইখন, এই ট্ৰাকখন সুৰাখিনি নিছিলে আপোনাৰ এই গুৱাহাটীৰ পৰা ইম্ফললৈ নিছিলে। ছাৰ, অৰুণাচলৰ পৰা গুৱাহাটী, তাৰপিছত গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছিল নেকি? সেইটো এতিয়া আমি সোধ পোছ কৰি আছোঁ। সোধ পোছৰ অন্তত গম পোৱা যাব যে তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা সুৰাখিনি আচলতে আনিছিলে, আনি পেলাই গুৱাহাটীত ষ্টক কৰিছিলে, গুৱাহাটীৰ পৰা ইয়ালৈ আনিছে, সেইটো আমি সোধ পোছৰ অন্তত আপোনাক ক'ব পাৰিম।